Dæmi eru um fyrirtæki sem sögðu upp fólki í faraldrinum og fengu uppsagnarstyrki ráði starfsmennina ekki í sömu störf aftur. Formaður Starfsgreinasambandsins segir til skammar að lög séu brotin með þessum hætti. Utanríkisráðherra ræddi í dag við varnarmálaráðherra Danmerkur vegna njósna um evrópska ráðamenn. Engar vísbendingar eru um að njósna hafi verið Íslendinga. Kona sem býður eftir tíma hjá geðlækni segir veikindin hafa kostað sig draumastarfið. Samskipti hennar við geðheilbrigðiskerfið hafa einkennst af síendurtekinni bið. Talsmaður Rauða hálfmánans á Gaza segir að árásir Ísraelshers í síðasta mánuði hafi verið grimmari en áður og eyðileggingin gríðarleg. Minnst 46 skólar urðu fyrir sprengjuárás. Galdrasafnið á Ströndum fagnar tvítugsafmæli í ár. Húsnæði safnsins fær yfirhalningu og kotbýli Kuklarans gengur í endurnýjun lífdaga. Gott kvöld. Dæmi eru um að fyrirtæki sem fengu uppsagnarstyrk eftir að hafa sagt upp fólki í byrjun faraldursins bjóði starfsfólki ekki sama starf aftur þrátt fyrir að þeim sé það skylt samkvæmt lögum. Óttast að reynslulítið fólk verði nú ráðið í þessi störf á lægstu töxtum og ráðningastyrkir í átakinu hefjum störf verði látnir dekka launakostnaðina mestu. Fyrirtæki sem sögðu upp fólki vegna rekstrarerfiðleika í faraldrinum áttu rétt á fjárstuðningi úr ríkissjóði vegna hluta launakostnaðar á uppsagnarfresti. Í lögum að þessu tilefni kemur skýrt fram að atvinnurekendur sem þáðu uppsagnarstyrki skulu upplýsa viðkomandi launamenn verði ráðið aftur í sambærileg störf og gera þeim starfstilboð innan 12 mánaða frá uppsagnardegi. Starfsmennirnir eigi forgangsrétt að starfinu. Ég hef með gögn frá starfsmanni hótels sem var lokað í haust og hún var sagt upp í kjölfarið. Starfsmann hefur ekkert heyrt frá hótelinu sem nú hefur opnað aftur og hún var því ekki boðið sitt fyrra starf. Þannig að þau fyrirtæki sem eru að gera þetta eru náttúrulega ekki að fara eftir því sem að rætt var í upphafi. Hann telur þó að flest öll fyrirtæki farið þarna að lögum. En við erum að heyra nokkur dæmi þar sem að þetta er ekki gert. Og þannig að þetta virðist vera raunveruleikinn einhverjir að leika þennan leik. Og þarna hafi hann eingöngu heyrt af fyrirtækjum í ferðaþjónustu. Í átakinu hefjum störf geta fyrirtæki nýtt sér ráðningastyrki til að auðvelda þeim að ráða starfsfólk. Forsvarsmenn stéttafélaga sem rætt var við í dag óttast að í stað þess að ráða fólk aftur í sinn fyrri störf ráði fyrirtækin reynslu lítið fólk á lægstu töxtum og ráðningastyrki verði látni dekka launakostnaðina mestu. Það hefur tíkast í ferðaþjónustunni allavega sem við þekkjum að þar er fólk yfirleitt á þessum lægstu launum sem að samið er Það er mjög lítið um yfirborganir en þetta fólk sem eru að ráða það er á þessum töxtum sem við semjum Og það ættu að liggja þung viðurlög við því að fyrirtæki misnóti tækifæri sem þeim bjóðist og brjóti af sér leið. Já, ég meina það náttúrulega fyrst að lega að taka að þeim þessa ráningastyrki og mér finnst að mætti sekta þá líka bara til þess að þeir myndu eftir því að reyna að fara eftir þeim lögum og reglum sem að ættast til að fólk fari eftir. Utanríkisráðherra ræddi í dag við varnarmálaráðherra Danmerkur vegna njósnamálsins sem skekið hefur Evrópu í vikunni. Engar vísbendingar eru að njósna hafi verið Íslendinga. Forsætisráðherra Danmerkur tjáði sig málið í fyrsta sinn í dag og sagði að ekki ætti að njósna bandamenn. Stjórnvöld í Svíþjóð, Noregi, Þýskalandi og Frakklandi hafa krafist skýringa á því hvernig á því stóð að þjóðaröryggisstofnun Bandaríkjanna gat hlerað síma háttsettra stjórnmála og embættismanna með vitund og vilja leyniþjónustu danska hersins í gegnum kapla sem flytja netumferðum Danmörku. Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkisráðherra, ræddi í dag í síma við Trine Bramsen, varnarmálaráðherra Danmörkur málið. Samkvæmt upplýsingum frá utanríkisráðuneytinu, þá var því komið á framfæri að íslensk stjórnvöld líti málið mjög alvarlegum augum. Utanríkisráðherra fór fram á að dönsk stjórnvöld upplýstu hvort njósnirnar hefðu beinst að íslenskum stjórnmálamönnum stofnunum eða fyrirtækjum. Þá funduðu embættismenn í utanríkisráðuneytinu í dag með fulltrúum sendiráðs Bandaríkjanna hér á landi þar sem farið var fram á að upplýst yrði hvort málið varðaði íslenska hagsmuni.
Að svo komnu eru engar vísbendingar að njósnirnar hafi beinst að Íslendingum en málið verður áfram til skoðunar. Ekki hefur mikið farið fyrir opinberum útskýringum frá Dönum og Bandaríkjamönnum en forsætisráðherra Danmörkur var spurðum málið á milli þingfunda í dag. Altså, jeg kommenterer ikke på historier om efterretningsarbejdet, der fremkommer via medierne. Det siger sig selv. Men jeg kan gentage, hvad forsvarsministeren har sagt, som har gentaget, hvad den daværende statsminister sagde for flere år tilbage, at der ikke må forekomme en systematisk overvågning af allierede. Men er det også det, du har sagt til Merkel og Macron? Altså, jeg går heller ikke i detaljer med, hvad jeg diskuterer med mine politiske kolleger rundt omkring i Europa. Der er en god dialog. Kona sem beðið hefur eftir geðþjónustu í 5 ár segir rosalega vont að fólk sé látið verið í biðstöðu, peningaáhyggjur og leiði bæti ekki úr skák. Hún á biðlista eftir tíma hjá geðlækni og hefur beðið í 5 ár eftir meðferð við ADHD. Brynja Björk Hjördísardóttir var greind með geðhvörf fyrir rúmum 5 árum og hefur verið mikið frá vinnu síðan. Ég misti í rauninni vinnuna mína, sem sagt draumavinnuna mína, draumavinnustæði minn. En ég að flosna upp úr vinnu í 5. sinn síðan 2011 vegna heilsu. Það bara mikil kvíði og hérna erfitt svona takast á aðstæður. Það tók hana mörg ár að fá geðhvarfa greininguna í gegn en henni fannst sú greining ekki ná nógu vel yfir einkenni sín. Seinna sótt hún því ADHD greiningu. Hún beið í tæp 4 ár eftir fyrsta símtalinu frá ADHD teimi Landspítalans en í fyrra vor fekk hún greininguna og staðfestingu á því að hún þyrfti lyf við athyglisbrestinum. Núna ári síðar hefur hún ekki fengið lyfin. Ástæðan sú að hún veiktist af geðhvörfunum í millitíðinni. Og þegar ert óstabíl þá er mér bent á það að það gengi ekki að fara í lyfjagjöf við ADHD. Hún leitaði nokkrum sinnum á bráðamóttöku geðdeildar í vetur og fékk þá fleiri lyf við geðhvörfinu. Eftir áralanga baráttu finnst Brynju hún vera komin á núllpunkt. Hún enn að bíða eftir símtali frá ADHD-teiminu en hefur líka óskað eftir tíma hjá sjálfstætt starfandi geðlækni. Þar biðtíminn oft yfir ár. Var einhver svör hvenær getur komið stað? Engin. Það ekkert. Það rosalega vont að láta fólk vera í svona biðstöðu, bara fyrir utan það hvað, ef það eitthvað sem hefur mikil áhrif á andlega líðan, það var það peningaáhyggjur og bara leiði. Það hjálpar ekki. Brynja búin að fullnýta rétt til endurhæfingarlífeyris og býður nú eftir því að fá úr því skorið hvort hún eigi rétt á tímabundnum örorkulífeyri. Svo getur vel verið að svari verið bara því miður. Þú stendst ekki. Þannig að þá maður bara svolítið út á ráfi og hvað þá. Ég vil geta stunda mitt og þetta bitnar á öllum. Þetta bitnar á fjölskyldum hans, þetta bitnar á börnunum hans, manninum mínum, fjölskyldunni. Þetta ekkert bara ég. Ég held að það þurfi alveg að fara að skoða þessi mál. Alveg og það margir sem í verri stöðu en ég. Það verður fjallað meira en geðheilbrigðismál í fréttatímum okkar á næstu dögum. Árásir Ísraels hessa á Gaza í síðasta mánuði voru grimmari en þær fyrri segir talsmaður Rauða hálmannans á Gaza sem nú tekst á við afleiðingarnar. Árum saman hefur Rauði hálfmánuðin á Gaza haft fullt í fangi með aðstoða fólki sem þar býr. Eftir stöðugar loftárásir fyrir í mánuðinum staðan nú margfalt verri. Keifel. وادي عندك الآن. الآن تظهر كل يوم آثار الدمار الكبير الذي حدث في قطاع غزة خلال استمرار عدوان متواصل قصف جوي متواصل بشكل يومي ليل نهار فبدأت تظهر آثار هذا الدمار في قطاع غزة بشكل كبير جدا يوجد دمار في شوارع في بنية تحتية في مراكز صحية. Að minnsta kosti 46 skólar voru sprengdir. Margir skemmdust illa og sumir eru gjör ónýtir. Kennsla hefur því verið felld niður en það hefur afar slæm áhrif á börnin sem flest glíma við sálræn vandamál vegna ástandsins. دائرة الصحة النفسية لدينا تعمل بشكل كبير جدا
في قطاع غزة من خلال 200 متطوع لدائرة الصحة النفسية لدينا، تم استهداف أو التعامل مع أكثر من 4000 شخص كانوا بحاجة إلى الدعم النفسي. أكثر من نصف هؤلاء 4000 كانوا من فئة الأطفال. Jihad segir að fleiri en 80 fjölskyldur hafi leitað til þeirra eftir árásirnar í leitað neyðaraðstoð og öruggu húsaskjóli. Hann sjálfur fæddur og uppalinn á Gaza. Þetta eru því ekki fyrstu árásirnar sem hann hefur upplifað. Qaskan anif athar akid ala al insani fi qita Gaza. Bishakl anif qita Gaza yuani mindu akthar min 14 aw 15 sana min al ighlaq wal hisar. هناك نقص كبير في المستلزمات الطبية والأدوية والأجهزة الطبية والوقود. Þau sem stjórnvöld í Rússlandi skilgreina sem öfgamenn mega ekki bjóða sig fram í kosningum samkvæmt frumvarpi sem samþykkt var af yfirgnæfandi meirihluta á rússneska þinginu í dag. Talið að löggjöfin beinist sérstaklega gegn stjórnarandstæðingnum Alexei Navalny. Þingkosningar verða í Rússlandi í haust og telja stjórnarandstæðingar að því hafi stjórnvöld hert aðgerði sínar gegn þeim síðustu mánuði. Samkvæmt frumvarpinu mega hvorkið leiðtogar, fjárhagslegir bakhjarlar né aðrir meðlimir samtaka sem stjórnvöld skilgreina sem öfgafull bjóða sig fram í kosningum. Fyrir dómi mál þar sem saksóknarar fara fram á stofnun Navalny sem meðal annars berst gegn spillingu verði flokkuð sem öfgasamtök. Búist við niðurstöðu í næstu viku. Þó að Navalny sitja á bak við lás og slá þá stefna margir samherjans að framboði í haust. 146 þingmenn sitja í efri deild rússneska þingsins og samþykktu þeir allir frumvarpið fyrir utan eitt sem var á móti og annan sem satt hjá. Lögin gætu einnig haft áhrif á þær þúsundir sem hafa stutt við stofnun Navalny með fjárframlögum. Tveir stjórnarandstæðingar í öðrum samtökum hafa verið handteknir í vikunni og húsleitir gerðar á heimilum nokkura. Сейчас мы идем в следующую квартиру. Я себя никогда таким важным не чувствовал. По нам сегодня работает 60 человек. Такое ощущение, что это персональное дело против них, для того, чтобы давить, выдавливать, не удавать участвовать в выборах и так далее. Framhaldsskólakennarar eru ósáttir við að boðað hafi verið í handahófskenndar bólusetningar áður en að búið að klára þann forgangshóp sem þeir tilheyra. Framkvæmdastjóri lækninga hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins segir að mörg dæmi séu um að vikið sé frá skilgreindum forgangshópum í bólusetningum. Starfsmenn í leikgrunn og framhaldsskólum í forgangshópi 8 ásamt starfsfólki félags- og velferðarþjónustu. Ekki búið að klára bólusetja þennan hóp, en þó nú byrjað að bólusetja fólk af handahófi. Félag framhaldsskólakennara hefur nú leitað til menntamálaráðuneytisins vegna málsins. Okkur finnst aðeins skjóta skökku við að það skulle ekki vera kláraði þeir hópar sem eru skilgreindi í þessum forgangshópum. Hvaða svör hafið þið fengið? Við fengum það svara að það snerist meðal annars að kennarar ættu að fá bólefni Janssen en það væri ekki von endilega á mörgum skömmtum í viðbót að því bólefni alveg á næstunni og þess vegna yrðu kennarar að bíða. En núna kennslu lokið í framhaldsskólum. Akkur ættu framhaldsskólakennar áfram að vera í forgangi? Þetta var bara skilgreint svona upphaflega og kennarar hafa átt væntingar að vera þarna. Sigríður Dóra Magnúsdóttir, framkvæmdastjóri lækninga hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, segir að þegar sé búið að bólusetjum 1200 af þeim 1500 framhaldsskólakennurum sem eru í forgangshópi 8. Stefnt sé að því að bólusetja þá 300 kennara sem eftir eru í næstu viku með bóluefni Janssen. Það er bara hefur mjög mörgu forgangshópi verið hnikað, skiptu, breytt áherslur. Þetta allt unnið í samráði við sóttvarnalækni og það bara þannig að þessi reglugerð var gefin út fyrir jól. Og það bara mjög margt sem breytist og við verðum bara aðlaga okkur aðstæðum með hverju sinni. Þannig ég skil alveg þeirra en það ekki hægt að festa sig í þessari forgangsröðun alveg stíft. Formaður þingflokks sjálfstæðisflokksins segir viðbúið að ekki verði hægt að klára öll stjórnarfrumvörp fyrir þinglok í næstu viku. Þingmenn stjórnarandstöðunnar segja að ágreiningur innan ríkisstjórnarflokkanna komi í veg fyrir afgreiðslumála. Tæplega 60 stjórnarfrumvörp bíða eftir að fara í aðra og þriðju umræðu á Alþingi. Sum þessara mála eru umdeild eins og frumvarp heilbrigðisráðherra afglæpavæðingu neysluskammta og frumvarp umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð. Samkvæmt starfsáætlun á Alþingi að ljúka störfum á fimmtudag í næstu viku. Stjórnarandstaðan segir óraunhæft að klára öll þessi mál á þeim stutta tíma sem eftir. Stjórnarflokkarnir
verði að fara forgangsraða málum. Svo mikið tímasóni, svo mikið vanvirðingu tíma þingsins og nefndana að vera ekki búin að ákveða þetta og þetta svo augljóslega óraunhæft. Við erum aldrei að fara að klára allir þessi mál. Staðrandin svo að það hefur bara allt og mikið að þessum málum komið fram of seint. Sumaðum hafa í rauninni bara stoppað inn á ríkisstjórnar borðinu og ríkisstjórnin auðvitað þarf bara að gera betur. Þannig að þetta er fyrst og fremst ágreiningur innan ríkisstjórnarflokkana sem veldur því að það gengur svo hægt að afgreiða þessi mál. Já, mikið til ef við tökum bara til dæmis mál Vinstri grænna, hálendisþjóðgarð, rammaáætlun, afglæpavæðingu, þá held ég að sé nú meiri skærur innan borðs heldur en á milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Formaður þingflokks sjálfstæðismanna segir af og frá að ágreiningur ríki mörg mál. COVID-faraldurinn hafi hins vegar haft áhrif á framgang mála. Við erum auðvitað með kannski 6-10 stjórnarfrumvörpin í nefndum og það eru tiltölulega fá að þeim sem eru ágreiningsmál. En það segir sig auðvitað sjálft að þar sem skoðanamunur er fyrir hendi milli stjórnarflokkana eða þá mikill ágreiningur milli stjórnar og stjórnarandstöðu að þá þarf auðvitað semja áður en mál eru kláruð. Ekki verði hægt að klára öll þessi mál fyrir þinglok, jafnvel þótt einhverjum þingfundardögum verði bætt við. Ég held að við getum alveg reiknað með að einhver þeirra munu ekki fá framgang. Það er bara raunsæi að gera ráð fyrir því að einhver falli niður. Við erum í dag að fara yfir bæði í einstökum nefndum og eins hjá stjórnarflokkunum hvaða mál það eru sem raunverulega er þörf að klára og hvaða mál eru mikilvæg í einhverjum skilningi. Samtökin Læknar án landamæra vara við því að 500,000 manna í lýðstjórnar lýðveldinu Kongó hafi ekki aðganga hreinu drykkjavatni vegna eldgoss í fjallinu Nýra Kongó. Gossið hófst 22. maí og hafa vatnsbirgðir og leiðslur skemmst. Kólera landlæg og hætta á enn meiri útbreiðslu í hamförunum. Verst er staðan í borginu Góma sem er í nokkura kilometra fjallæg frá eldfjallinu. 100,000 hafa neyðst til þess að flýja og vegna hraunflæðis, loftmengunar og tíðra jarðskjálfta. 1,000 heimili eru ónýtt en þau sem enn eiga þak yfir höfuðið hafa mörg snúið heim, þó að varað hafi verið við því að gossprungur geti opnast inni í borginni. Kongo sababu ya kazi, hawezi baki kwa watu bila kazi. Mulipuko kionekana narudi Rwanda. Ibintu byangiritse ibyungu, amasahani, uburingiti, amatera. Nibiryo byo kujya byari biri mu nzu byose byarangiritse. Nihene zose zarahiye. Nihene zagiye zirahiramo. Kubera twarirutse twirutse ndakindu dufite. Aftur til Íslands og alla leiðin á strandir því að 20 ári eru frá því að galdrasafnið þar var stofnað. Húsnæðisafnsins fær nú yfirhalningu og kotbýli kuklarans gengur í endurnýjun lífdaga, sýningin sjálf fær einnig andlífsleiftingu. Galdrasýningin á Ströndum státar sig af því að vera eina sýningin á Íslandi sem fjallar galdrafárið, galdur og þjóðsögur honum tengdar. Hún var fyrst sett á laggirnar fyrir 20 árum og fær húsnæði hennar á Hólmavík nú afmælis yfirhalningu. Við fengum styrk úr sterkum Ströndum sem er byggðaþróunarverkefni hérna fyrir Strandabyggð. Og fengur 2,2 milljónir í að bæta útlitið og það hjálpa okkur að gera það. Og núna eru smiðirnir á fullu að setja þarna timbur og gera það flott. Öllu stærra verkefni liggur fyrir í kotbýli Kuklarans í Bjarnafirði. Þar á að endurnýja torfbæinn sem sýnir þann aðbúnað sem alþýðan lifði við í galdrafárunni á 17. öld og hvernig galdrar og kukl voru hluti af lífsbaráttunni. Kotbýlið hefur staðið lokað síðan 2018 vegna báks ástands. Framkvæmdasjóður ferðamannastaða veitti 4,6 milljónir í endurnýjun á kotbýlinu. Verkefni er hafið og að klárast með haustinu. Fyrsta verk var að rífa torfið ofan af þaki hússins sem var byrjað að síga. Grindin var hann léleg og sérstaklega þakið og þá þurfti að taka fyrst burtu torfið. Það er frekar þungt og þetta er eiginlega frekar stórbygging og erfitt að komast inn að með vélar og svoleiðis en þetta er alltaf að gera í höndum og stinga upp. Og nú er þetta bara allt tilbúið til þess að fara að smíða og hérna. Við þurfum að verða okkur út í timbur núna, reka við, þannig ekki langt að sækja hann hér á Ströndum. Þannig að nú þurfum við bara ná í hann og fara að vinna hann og fara að vinna í þessu áfram. Það er ekki einungis ytra byrði kotbýlisinn sem er endurnýjað, heldur einnig sýningin innan hús. Þetta var opnað 2005, það er ýmislegt sem verið breyst, sko, varandi lýsingu og hvernig með er að koma sér fram, þessum sögum upplýsingu sem vilja koma fram í kotbýlinu.
Lúðra ómur berst nú Laugardalinn í Reykjavík en rúmlega 520 börn og ungmenni úr skólahljómsveitum Reykjavíkurborgar leika þar á hljóðfæri sín á uppskeruhátíð fjölskyldu og húsdýragarðsins í fjölskyldu og húsdýragarðinum. Meðal þeirra sem að þar leggja við hlustir Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður. Já, það hefur heldur betur verið mikið líf og fjör hér í garðinum síðan hátíðin hófst núna síðdegis í dag. 13 bönd úr öllum hverfum Reykjavíkurborgar taka þátt og nú heyrum við einmitt hérna í skólahljómsveit Austurbæjar. En hvernig hefur gengið að skipuleggja þessa hátíð og æfa fyrir hana í miðjum heimsfaraldri? Jú, þetta hefur gengið svona upp á niður, einmitt verður að segjast. Við ætluðum að vera með þessa hátíð á laugardaginn síðastliðinn en frestuðum enn nú bara vegna veðurs og vorum heppin með veður í dag. En þetta búið að vera upp á niður með æfingar, einmitt stundum á að æfa, stundum á ekki að æfa en við höfum verið heppin undanfarna 2 mánuði og mátt æfa svona sleitulaust. Og verið heppin í vetur með einkakennsluna líka, við höfum náð að kenna í rauninni í allan vetur þrátt fyrir heimsfaraldurinn. Og allt gengið sem gott áhrifin í dag? Já, gengið alveg ótrúlega vel í dag. Veðrið var með okkur og allir í góða skapinu og bara búið að vera stórkostlegur dagur. Elísabet, nú þú nýst í inn á sviði. Já. Já, hvernig var að taka þátt í þessari hátíð? Mér finnst það bara fínt, sko. Maður hefur náttúrulega gert áður, en já, þetta er alltaf öðru í sig, sko. Og hvers vegna ákvæmstu að taka þátt í skólahljómsveit? Heyrðu, það var svo langt síðan, ég eiginlega mannaði ekki, en já, ég hef alltaf bara haft áhuga á tónlist, og já, sérstaklega núna, ég var orðin meiri, sko. Og nú langt síðan að svona margir hafa fengið að koma saman, ekki stressandi að spila fyrir svona marga? Nei, þú veist, maður hefur náttúrulega gert þetta áður, þetta svolítið eins og að læra að hjóla, þú veist, þetta kemur alltaf aftur. En já, það var svolítið skrítið að koma fram aftur. Nei! Takk fyrir þetta og við skulum segja það gott hérna úr húsdýra og fjölskyldigarðinum. Já, kæra þakki fyrir það. Í Kastljósi og eftir verður réttuð Óskar Reykdalsson, forstjóra heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og Ernu Bjarnadóttur. Sem einn þeirra 15.000 Íslendinga sem að gagnrýna harðlega vandræðagang heilbrigðisyfirvalda í yfirfærslu leghálsskimana til heilsugæslunar. Og veður gengur í suðaustan 8-15 metrar á sekundu sunnan og vestan til á morgun og rigning verður með köflum. Bætir í vind síðust annað kvöld og búið að gefa út gula viðvörun undir Eyjafjöllun vegna þess en hún rennur út á föstudag. Hægar í annar staðar og þurft, hlýnar heldur í veðri, Birta Líf Kristinsdóttir við frængu, fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Niðurstöður meistaraverkefnis í íþróttafræði háskólanum í Reykjavík gefa til kynna að karlar í íþróttum fái nokkuð hærri laun en konur. Umdeild lög voru samþykkt í Flórída í gær sem banna transkonum að keppa í kvennaflokki í íþróttum í ríkinu. Japanskir læknar halda mótmælum sínu gegn ólympíuleikunum áfram. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Í lokin helstu atriði fréttanna. Dæmi að fyrirtæki sem sögðu fólki í faraldrinum og fengu uppsagnarstyrki í ráði starfsmennina ekki eftir sömu störf. Formaður Starfsgreinasambandsins segir til skammar að lög séu brotin með þessum hætti. Utanríkisráðherra ræddi í dag við varnarmálaráðherra Danmerkur vegna njósna evrópska ráðamenn. Engar vísbendingar eru að njósna hafi verið Íslendinga. Kona sem býður eftir tíma hjá geðlækni segir veikindin hafa kostað sér draumastarfið. Samskipti hennar við geðheilbrigðiskerfið hafa einkennst af síendurtekinni bið. Talsmaður Rauða hálfmannans á Gaza segir að árásir Ísraelshers í síðasta mánuði hafi verið grimmari en áður og eyðileggingin gríðarleg. Minnst 46 skólar urðu fyrir sprengjuárás. Galdrasafnið á Ströndum fagnar tvítugsamæli á húsnæði safnsins fær yfirhalningu og kotbýli kukklarans gengur í endurnýjan lífdag. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld í útvarpi og sjónvarpi. Nýjar fréttir alltaf allan sólarhringin á rú.is. Þessum fréttartíma lokið og verði sæl.